Кезіне нэг залху кювін бяджі. Тыр кювін гертэсін мел гардгу бяджі. Үдрін дуусын кевтін бяджі хутан удык, кевтін бяджі екляган дугардык бяджі. Экін тим бярыл тасылдгу, ямаран кевер кювіган бусші афхымбы гэджагэд, нэг ухазюне. Экі базарты одат, кесі кальмы холджі авчырне. Кювін орын дэрэн кевтэд бяға. Авчи ирсын кесі кальман, екін неджедер, герду тұран тәвне. Негін хаясна бүрка дейрі, зәрмін үгіп дейрі. Тейгет гер альмар дүрне, зәрмсін ғаза ұркна. Залху көвін альна өнірасы сағасын әртесірне. Ух, ямаран сәхін өнір. Мама, асна аран альма кеджі. Икен дудна. Не, бос, чамдэм тэхэн альмы авчирюв. Нары, гэджі кэлэд хэсэн дэр альмы зана. Не, не, бос, бос, эзгэчі нэйну гэчі нэджрэчі нэрэд ічхэ. Уга, бос хшыв, чеврэн авчирюгэ. Бі чамдэ зартхары бэ хшыв. Бос, бос. Кювін альмна үнэрті дэйнрэд, наран сарын кэлвэр жагад босна. Әрәт әмтірәт, хәсінді көрәт, әлмеге қойырғар аран шүйірәт, зуғат әдіне. Әлмін ер тасып дұва, басы ед қәрс әдіне. Мама, басы әдіне, нанды әвәт өгі, геғәт қәкірне. Не, тас жақла, басы негеге еді. Еді келет, екін әргет ғырна. Арғы уға. Күндәкі нормасын күндірәт босына. Үкіктал әрі күрәт, құрдықчы әлмегі ават едіне. Урдасын әкер итсін әлмін таасыдына. Имі сән әлмі бі мейліп дадуғав. Сұқтағын еднәв, гиджекелет күвін үйдінді күрна. Ғазатқа әлмі ават едіне. Тіркімлән екін ярдасын ғарат, ерін үйдігі хана. Ода ұмыт қарсы жынав, гиджетсасын көвін үгден келіне. Гер он зілта, бидін ода ғаза бәжіғымын. Юват нады, гүйғат Махмудан чонға. Не әжінір чамағы көлі жағы, гиджекелет екін ергет юғна. Арғы уға, көвін ғазаран ғарат, не әжінірін үзіне. Не әжінірін гүлдет, төгілет на жына. Залху кевін тидінде үйрхлер, альмын чидыл орсын мед, басы өмнесін тосат гүйіне. Тигде екін көвіған, әм мұғаға бос че ау бөй.